Hello guys, tunin Honeo Copper channel a nakimuto kit tau hitin, amasapen a itobang phat pha eipeu ahing jing Pathen thangvahna ipeuve. Tuni kaseinom pen chu ahile, boinu hi, kei hin sum holnan anei e, ti tobang hi ahung ging tan ahile, jachat jong um kasan, kiphatlam jong um kasan, ken boinu hi sum holnan kanei khapon, hoilai muna jong boinu kajuhna jong aumpon, video kasemna a mihem kahin, subscribe, like ho nin ha bolpi uvin, nin kiha thopi uvin katina chu sum holna nanei e nei tiu ham ahilou ahile ipi ti ham kahethem tapon na. Ken boinu hi sum holna mong mong a kanei khapoi, hiche Pathen mina kasei ahi. Ken ama katha kanei e, tha kanei in, kanatohna dinga Pathen in tha eipe in, lunggel jong Pathen in eipe in, hiche ho dodona ken boinu sum holna dinga, boinu hi sum holna kaneina dinga imacha kagel khatcha apangpoi ti kahin hesah hintin, comment a vang chu aumpon, hijongle nan seidan jong chun kachena jouse uva, ka u te ka nao te ho mi ham dan hiti ti aume, hiti ti aume ti hi hung kiphone in. Hichun hinge, phone a chun comment, like kiti ho nin kiha thopi uvin ti chu kasei chu sum holna nei ngaito dan u hintin. Ahijongle kana seikhel jong um hintin, hijongle ken boinu hi sum holnan kaneipoi ti chu kahin hesah nom hintin, mipi kahin hilchen ahi hintin. Chukit tah le, ama hi kho amu lou, kho mu lou ho ipi ti cha am, ipi ti um am, ipi ti um am, ipi ti khat nam ti ho hi, themkhat kan kapdoh a chu ivet u hintin. Hichun ama hi ipi ti um a, ipi ti hinkho aman a, ipi ti chi a, ipi ti abu hun a, ipi ti lhung a thi am ti chu kan upload ahin. Kiseisetna ding le kidemna dinga kan bol ahipon. Ken ama hi kho mu lou hita sum kaholna jong aumpon. Hichun kana seikhelna um maithei nante, hijongle kei kalunggel mong mong a hi ama apangpoi kati nom e. Hiche lunggel chu kalunggel a ana pangpoi in na. Hichun ka YouTube man jong hi, monetize kana bol masasa ho ana bol khel in, application ana pe ding pa chu ana pe khel tauvin. Monetize jong ahung pon, sum holna ding jong ka. Hichea chun kana seikha a ahitah jongle, Pathen min in neingaidam uvin lang. Atheng thenga sei dinga chu keiman boinu hi sum holnan kanei khapoi. Acha dan, ahi khat dan ho chu in view tete a chu, themkhat kakam atam kei hi min, phone a min YouTuber hon tabang ma khu chu ka iau ve kati le kakiseikhel tamtah hung um kha dan ji ahin. Hichun nei hethem uvin lang. Sum hol toh, pai hol toh kilou neisah diu ahin. Hichun nahon nei ngaithem uvin lang. Tua pat na hiche ho tabang ken nei kithopi un katina penpen chu ipi ham iti ahile, subscribe, like ho nin kiha thopi uvin ti kaseina ahin. Hichun nahon jong nei hethem uvin lang. Viewers ho tunia ken jong kajinu vahna dinga tha kanei in, kei jong Shaktiman driver kahin, gari driver kahin, neh thei jong kasem thei in, ipi pheng jong kabol toh kham kham a katoh a, katham thei dan dan a kajoh thei kham kham kajoh a, hitia chu kivah an kahin, ken mipi koma, sum le pai nin kithopi uvin, sum le sum kahol e, sum kaholna nahi, tia kho khotdona jong aumpon, muntina houbung kachut nan jong aumpon, hichun toumuna, hiche video kisem hen lang YouTube a hin, YouTube kha kisem hen tang chu, a YouTube bol ding dan jong kahet lou, akithem chu til kahi hen jeh in, YouTube kan bol hen hi hapta ni a, lha khat, lha ni, lha thum jong ding nailou ahin. Them kathem naipoi na. Hijongle chu chu nei hethem uvin lang. Ima jouse hi akithem chu ahi ti hi nei lahpeh diuvin Pakai min in kitem uve.